Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün en büyük amaçlarından biri olan Leo'yu 300 yapmaktayız. Onda da şu an yakın. Evet, arkadaşımız Kuzey'de. Kuzey'in arkadaşımız. Dragon'umuz var. Wester kendisi. Miyav. Arkadaşlar amacımız ben kediyim. Sahip. Kedicik. Sahibimiz çok iyi şu an. Sahibimizin arkasından koşalım mı? Sahibimiz... Ama bir yere gidiyor sahip. Ben de kapatsam. Yok. Arkadaşlar benim ikinci yedekte Leo var. Eğer bunlar nasıl korkutuyorum bu sahibimi. Adam! Kırıldım. Arkadaşlar bir dakika. Hay o ağacı kıralım ben. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar arkadaşımız permanent. Bak senin ben. Nerede lan? Ne bir tane. Hadi. Ne Hitler'e gitti. Güzel. Kafe gidelim. Kedi öldü. Kediyken öldüm ya. Ayıp. Kediye vicdan azabı çok. Geliyorum. Sahip. Ha. Miyav. Sahibimiz nereye? Biz oraya. O malikanenin büyük mü sahip? Hayır, gol V4 de çıktı. Draco V4 de var. Sunucuma s**tim ya. Tövbe estağfurullah.
Arkadaşlar bugün sahibimizden kaçtık, vlog yapıyoruz. Sahibimiz beni kovalıyor. Sahip gelme lan. Gelme. Hoş. Evet arkadaşlar, sahibimiz çok gaddar. Buradan nasıl çıkıyor? Şuna bak. Ne bak? Ya. Almazı yürüyorsun ama. Evet, arkadaşımızın malikanesi varmış. Malikanesine gidiyoruz arkadaşın. Bak şimdi. Aa, kedi insanmış. Hemen sahip kızma. Abo, Leo beni ya. Git beni yakalayama. Abo, adam beni yiyecek. Kaç. Berat kaç. Berat, canını seviyorsan kaç. Leo'ya ne verirsin Leo'ya? Meyvesi yok ki. Adam iyi. Ne bakıyorsun lan dedim, yemeğime bakıyorum diyor. Ben yemek miyim lan? Köks. Algarot gel. Tamam.
Arkadaşlar ben bu şeye hesabı galiba tabletin hafızasına kaydetmişim. Öyle işte hesabımı buldum. Artık bu hesapta takacağım yani. Bu hesapta da Dragonfly'ımı kaptırdım. O yüzden yani çok kullanmıyorum. Varacağız. Evet. Bari şunun da sesini alayım.
Bekle.